Hai, jotono dibur kaham tabuk seng Mandai Bazar tangai jongo norok no photo kanang haike seng konok laika iko busok paikya o panthor ngake mo sunamoni sipai kamini panthor NID te buon chontai obojo to kereng laijak obo panthor kotor mah o panthor belai kena tongthago nobar chip chip tabuk to kesang ma jora tabuk ngetei bu kesango koloma jora rok tei bu tongthago yang tui lai khen ke no ang belai khen no tong thogo no khab kama panthor asik ke kotor obo na hadi borokle mogodam rok se kai nai tori tongbai kha obo dati no masa wana lai khen oro tong thotok mui ke thungni jora bahai no mai ti borja ko bahai nai thotok obo hingke NIT college ni boundary area kotor ma seng o gana tei no lai mathang mandai thanangke sok paikha mandai yo iko opukhri parang keno malai sinai sok paikha Mandai Bazar o haike sengtao bazar beranya sekang tiffin khlaina laikra nai dibor jorani sok paikha ko Mandai Bazar norok truk truk nai sira kaham kaham jakobo Tak kaham lah sa. Sak murah dah. Oh suri besar. Tinta do. Ri. nai ba muya se 100 টাকা কেজি হাইফানো পাইখা মুয়া পাইকা kumo awan dro sana ni hinyai ko moite thengrok haikang suri rok bo bufrun chimi paina hnai rutuk tongmani manya tini ke mani rekha kong tham paina khangbo 10 টাকা khlainai haiki koro guria mairum paina ni hinai haike ba mami mairum nai tongo 100 টাকা 100 টাকা santani 80 টাকা khamanka गोबां मा कालार podre pod lairuk tabuk awang sanani season ni bagui kesang mojora lairuk obo khe waikere ang belai khen thokjago obo paina kha ali 40 টাকা kaisa 10 টাকা kalaio haike bazar rok motamoti khlaibai rwkha ambagui tabuk thanani no kifili tongkha nogo borai rok mukhitung bo fresh mano teise phalnai rok oro joton chini borok mamang ambagui tongthotok go thentri rok Gibson kipili tonglaikha nogo thanani bagui bota agi Mandai Bazar nukia pro sesungkino Mandai hinnya markan nanya musung bahai nga nima wacok tireta awang belep obong ke Mandai Stadium obong ke Berien English Medium School haikyo seng kami bekhak kipilai tonglaikha haike hambai norok no payasak an video nai tongma bagui